Oh my god! We are in the earthquake! Help me! Cannot stop it! Help! Look at! It's big earthquake right now in Japan, in Tokyo. Oh my god! You see, it's shaking! Completely shaking we are! Can you hear that? Oh my goodness! Oh my god! It's shaking right now in Tokyo! It's still shaking! It's still shaking. It never stopped. It's still shaking. Oh my goodness. Oh my god. You see? It's still shaking. Oh my goodness. It's shaking so strongly. It's really, it's a big shock. That's why I told you. It's still shaking, you see? It's middle of Tokyo. Right now it's 11 p.m. Past 11. It's past 11 p.m. in Japan. Around Kanto Prefecture in Tokyo. Oh my goodness, it happened from Fukushima Prefecture. Actually, it's no tsunami. At the moment, it's no tsunami. We are safe. We are safe completely. But, I mean, it's still in danger in Tokyo, especially. It's full of people, if we have big earthquake, it's really risky, Can you see it? It's still shaking right now. Can you see it? It was shaking just right now, It's middle of Tokyo, included in Chiba Prefecture, Tochigi Prefecture, Fukushima Prefecture, and so on. And magnitude 7.1. It's level 7.1. From 60 kilometer. The distance is 60 kilometer.
茨城県南部、埼玉県北部です。地震発生時の福島県郡山の様子です。少し光るような様子も見られました。カメラが左右に揺れています。福島県郡山市の様子をご覧いただいています。地震発生時の様子です。福島県中通りと浜通りでは震度6強を観測しています。先ほど午後11時8分ごろ、東北地方で最大震度6強の強い地震がありました。震源地は福島県沖、震源の深さは60キロ、地震の規模を示すマグニチュードは 7.1 と推定されています。この地震で多少の潮位の変化があるかもしれませんが、津波の被害の心配はありません。震度6強の宮城県南部、福島県中通り。Okay, it's no tsunami at the moment, so we are in safe. I tell you again, we had a big earthquake right now in Japan, especially in Tokyo. 電気はついています。地震発生時、電気はついていますが、カメラが激しく揺れ、時折光るような様子も見られます。震度の情報をお伝えします。震度6強、宮城県南部と福島県。And we never know it will be happen again later, or I don't know, even tomorrow, the day after tomorrow. We have no idea right now. We still don't have any idea. It will be happen again later and later. 岩手県内陸北部、岩手県内陸南部、山形県村山地方、山形県置賜地方、茨城県北部、茨城県南部、埼玉県北部です。震度6はかなりの揺れですが、落ち着いて身を守ってください。建物の倒壊や崖崩れの恐れもある震度です。身の回りの安全を確かめてください。また火災の恐れもありますので、揺れが収まり安全が確認できたら火の始末をお願いいたします。車に乗っていらっしゃる方は道路が崩れたり亀裂が入ったりしている恐れもありますので、十分注意してください。最大震度は6強です。改めてお伝えします。午後11時8分ごろ、東北地方で最大震度6強の強い地震がありました。震源地は福島県沖、震源の深さは60キロ、地震の規模を示すマグニチュードは 7.1 と推定されています。この地震で多少の潮位の変化があるかもしれませんが、津波の被害の心配はありません。茨城県日立の様子が映されています。地震発生時のものです。こちらもだんだんと揺れが強くなり、カメラの揺れが激しくなっていっています。茨城県でもまだ電気がついているのは確認できますが、カメラの左右の揺れ、激しく揺れています。この東京渋谷区にあるスタジオも揺れが長時間続きました。震度6強が宮城県南部、福島県中通り、浜通り、震度6弱が宮城県北部と中部です。震度5強が福島県会津、栃木県北部、栃木県南部、震度5弱が岩手県内陸北部、岩手県内陸南部、山形県村山地方、山形県置賜地方、茨城県北部、茨城県南部、埼玉県北部です。震度6を超える揺れ、落ち着いて身を守ってください。危険な場所からは離れてください。建物の倒壊や崖崩れの恐れもありますので、身の回りの安全を確かめて行動してください。福島市の地震発生時の様子です。揺れが小刻みに左右に、また多少上下にも揺れているように見えます。福島市の地震発生時の様子をご覧いただいています。 Hi there. It's still shaking a little bit, so we are not saying safe. We are not safe. Sorry, we are not safe at all, but we have to stand here. I don't know, it will be happen again, maybe later or near future, but we have no choice. Oh my goodness. 大きな縦揺れが10秒余り続きましたが、棚から物が落ちることはありませんでした。はい、10秒余り続いたという揺れ、小刻みに揺れています。地震発生時の仙台市青葉区の様子です。Oh my God! A friend of mine is living in Sendai. I don't know she's okay or not. I have to call her later. But I mean, even in Tokyo, we were shaking. So I mean,
so badly. So, I mean, I hope it will be all right for everybody. And oh my goodness, I feel so frightened and scared, you know. 政府は午後11時9分、総理大臣官邸の危機管理センターに官邸対策室を設置し、関係する府省庁や自治体と連絡を取るなどして被害の状況などについて情報収集を進めています。地震発生時の仙台市の青学の様子ですが、車が道路を走っている状況が分かります。かなり揺れが続いていますが、車が通っている様子も見られました。詳しい市町村ごとの震度お伝えします。最大震度の6強を観測したのが宮城県の蔵王町、福島県の相馬市、国見町、新地町です。また震度6弱が宮城県の石巻市、岩沼市、登米市、宮城県の川崎町、渡里町、山本町です。震度6弱を観測